Pherangke Amai nilitum upon APHLC upon lapen Anglong rat akhei jok nangji lapen ke along ri jok nangji upen a jok dak wang lo nang litum press conference lo la posinang litum anang choro lo nilitum ki puji ka pachini kang tum ke rat upon ka pachini kang tum ke la hello nilitum ningkan proxy lo election ke che dan dun ka che song dun APHLC pen na pen la prang pen ta claim bom lo abatai batai election che dan batai ke thom bak torch arjan pen si nilitum che dan dun lo la pen hai ta hai bom lo hai det kali sita a kaprek tu manne perem lapsi nitum opposition ke kang tang nei opposition atum ke plang la pen non bang ke nitum ke hai thorji angring du pemil la son hot atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula langli lapen ke candidate atum ta dolo independent candidate atum abang an ASDC APHLC lapen hala GSP potu anda nitum dolo lapen observer tum election observer tum ta banget om dolo amat ilitum Anglong arat tumban kape remji po kam Anglong arat along ri nagi chidun ji po han la ke che tum bidikang lim pen klemsi Karbi Anglong ke do de pin amunit John Bernard Sangma alang li phan ke che tum use that law bewhar that law and that law receive mason si and that law alang li phan ache the ka ve receive mason si and that law amat GSP party pen nomination ng pipidun that law lapen election commission lapen election commission lo district commissioner returning officer ke election commissioner amunit lo po alang litum la torcha bangke GSP fancy pi thurong lo ni litum chedan dun olo athema nitum lapen lok saga election da chedan dun lo aprangan ta lapen ke meeting ke do ke symbol allocation po meeting ke do ke hadak ching wai nang po akim mia kam si claim nang ji po fancy meeting ke do seta alang litum ke hala nomination along tok nang det lo ke po alam si pu thurong lo jong si nomination long tok det lo pot ching wai akam a velo pute meeting na nang hang ya kam da vi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun do ni liamata returning officer batai trok lo prang dai claim ta la pen ke batai philo ni la election observer ta ha India dang bethe claim do la hue lam ni ta chini la potsi sonangi pulo seta la la symbol allocation hut Bernard Sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo put hadak ta ninggelo meeting long ta amat alang li phan kuman ni telefon nang lo mat ing tan pon de amat nang si lut tu ange kroi krem seta kroi la amat kroi la amat akut nang hang tu de alang li phan la ke che tu telefon pen asap ta kroi dun ri pu ipu aman nang lu tu chok lo ni ta kroi krei lu non ke pu tu la penala disia phanta returning officer phanta telefon nang hang de la meeting lo ha lu pon de ha ami thang a chamber lu pon de aman alang lita kroi krei de lo la nomination long ke tok ateng han lu ni tum pulo Bernard Sangma ta kroi lo ni tum join petition pidat ponon pula landa kroi krei de la sini litum pulo ade ko piar athesi la so meeting hang chalo meeting lo ngai la ka chi gua ye fa meeting hang lo kan de